Hey, shalom Israel, most and Christ bless. Mijn officer Gabriel, see me up. Soldier Stefanus. Hey, today we kom je wakker naar een mooi klas wakker. Want als aan die zeggen, horen mensen maar bezig. De meeste christenen die accident zeggen, hey, Christus kongi de las, is kapu Israël. Ja, Johannes 3 vers 16. Tere man go Johannes 3 vers 16, eigenlijk naar hier de Bijbel stop dat. De man is van Alex Moro, Johannes 3 vers 16. Wie is naar Brokopondo go? Je moet was maar dat, Johannes 3 vers 16. Wie is naar Amerika go? Johannes 3 vers 16. Next, maar den heb niet in schrijven van 14 jaar. Maar we gaan in de Bijbel, voor sorry, een tekst dat het betekent. Lees hem zo dat. We beginnen Johannes 3 vers 16. Abuku voor Johannes 3 vers 16. Because gado belobi ala suma sote dat hij abegi hem wa enkrim geboren man piking abra voor ibri suma disi bribi na hem no musugolasi. Je ziet, dus nou, dit is de manier dat maar ik denk dat ala suma gado lop sote. Ja toch? En heer grond tapu. Heer grond tapu aan mij bedoel. Maar we gaan in de Bijbel nu, we lukken. En suma Christus betaki suma mij bedoel. Go naar wereld betekenis mi brada. Hoe lees je dat maar sana betekenis voor wereld? Die gaat op internet, die Google sana wereld. Die openlijk sorry tak na om een wereld dat de. Lees je zo dat. Wereld kan verwijzen naar de leefomgeving van de mensheid. Aha, pe alla wetan toch? Wereld, aha. Aarde. Aarde, heerbol, Planeet. een planeet, Wereld. aha. Aarde. Het geheel van menselijk beschaving. Aha, dus een menselijk beschaving. Alla libis met op grond tapu. Lees je. Wereld. Christendom. Christendom. Wereld, christendom. Je ziet, christelijke wereld. Zo ook toe, ja, maar Joodse wereld. De Bijbel is ook abra de Joden. Abra de Joden aan mij taki. Een theologisch begrip. Dat is wat ik in de Bijbel, een wereld dat de man, alles mij bedoel. En hij grond op mij bedoel. Dat is maar, zag Christus bij konfu voor Lusu. Israël, lees je. Buitenwereld. Buitenwereld weet ik ook toe. Aha. Belevingswereld. Belevingswereld, dat wat ik, ja, maar de ene eigen wereld, jong. Maar beleven ons aan de ene eigen wereld. Aha. Er is een tevens sprake van bepaalde werelden, zoals de eerste wereld, De eerste wereld, aha. tweede wereld, Tweede wereld, derde wereld, derde wereld, vierde wereld, vierde wereld schrijft de. oude wereld, Oude wereld, de ook toe. nieuwe wereld, Nieuwe wereld schrijft de. Arabische wereld. Arabische wereld, dat wat ik naar de Pondre, bij de Arabieren tang. In het Midden-Oosten dat bij. De mannen wereld ook toe. Lees je? Islamitische wereld. Islamitische wereld, dus bij de overgrootste deel voor alle de islam. Dus alle de islam man, alle massa die naar islam nou een wereld op zichzelf. Islamitische wereld, want dat, zoals islam die naar een wereld dat die. En dat de maita apart, maar alle islam die naar een wereld dat die. Lees je? Westerse wereld. Westerse wereld, dat wat ik naar de kondref Europa, de monie kondref. De Compact Bible Dictionary. Hoor eens man. En dit is nou ook toch de betekenis world in de Bible Dictionary. Lees je. World. A universe. Human race. Dus, a universe, alasma, human race, mensenras, lees je. Unregenerate humanity. Aha. Roman Empire. Romeinse Rijk. Dat is nou een wereld ook toe. Dus dat van je bedoelt taki. Dat want ik na Roman Empire Christus bij taki. Je ziet? Dit is nou een tra betekenis hoe wereld ook toe. Dan maak de christen pastor koren. Dat ook toe in de Bijbel. Zo gaat het bij die wereld ook toe. Maar dat Christus zegt taki in Johannes 3 vers 16. Maar christen no, je rasan dat. No mo de vindt na een wereld sa dingwan bepaald. Maar we lezen ook toe, want altijd de mij takwansan, in lees de Bijbel in een context. We gaan naar Johannes 3 vers 16 baka. Abuku voor Johannes 3 vers 16. Because gado belobi ala suma sote. Dat hij abegi hem wa enkri geboren man piking abra voor ibri suma disi de bribi na hem no musugo lasi. Masa abida libi voor tego. Je ziet? Ala suma, in Engels heet dat wereld toch? In Nederlands, in Engels heet dat world. So God has loved the world. In Nederlands heet dat so God de wereld lief heeft gehad. Ja, maar in Srantongo heet dat san? Because gado belobi ala suma sote. Ja toch, de man dat gado belobi ala suma sote. Maar nou dat moet schrijven dat. Als schrijf je gewoon wereld, dus grond tapu. In Engels na world, in Nederlands na so God de wereld lief heeft gehad. Dus daarom we hamer tapapis voor wereld. Go naar vers 1 en 2. We geven context nu, want christenen altijd tegen de tekst
Ik geef een terugkoppelende tekst die vindt dat ja, je haalt dat uit zijn context. Maar lees, je zijn een context daar. Wie leest dat? Abuku voor Johannes 3, vers 1. Wa man be defu dem Farisee man, nem Nicodemus. Wa fesi man voor dem Jew. Wat is man voor zomaar? Wa fesi man voor dem Jew. Dus Christus nou een Jew, voor staan voor Juda. En dan maak ik nou een Farisee, een Jew. Dus na tu Jew egi een Tori dat. Twee Joden praten met elkaar. Dus nou een Jew Tori dat. Lees je? Dat schreef die man be kom naar Jezus wanneer. En dan be taki gi hem taki. Rabbi, wie sabi dati you de wan Leri man disi komen op fugado. Because you know wat suma kan do de marki disi you do. E fugado no de nanga hem. Vers 14 nu woko. Want te amatak Johannes 3 vers 16 gado lop alasma. Johannes 3 vers 16 zo God de wereld lief heeft gehad. Aksama sa schreef naar vers 14. 99% voor de christenen no sapsa schreef naar vers 14. Want dan nale kon pokai de maleri de tekst figo tegen gado. Lees je. Abuku voor Johannes 3 vers 14. Zo leki Moses be oppo da sneki na in da woestijn. Zo leki Moses be oppo da sneki. Dus tu Jew egi wan Tori. Tu Jew egi wan Tori. Da mai te amat zo lek Moses be oppa sneki na woestijn. Dat wat de mai tak abra de bigismaf ding. De mai tak abra de voorouders goed ding. Lees je. Zo leki Moses be oppo da sneki na in da woestijn. Zo schreef hij de musu oppo suma pikin. Dem oso suma pikin na Christus. Na Christus dem oppo. Dat wat ik tu Jew egi wan Tori. Dat kon kusa na context. Want de Jew egi wan Tori. Wat is context? Lees wat context is. Lees een tekst in zijn context. Dus lees een tekst van de Bijbel in zijn context. Alle teksten uit de Bijbel zijn geschreven in een bepaalde context. Alle teksten in de Bijbel schrijven in een bepaalde context. Tiago? Wil je eerlijk de Bijbel begrijpen? Dan moet je een tekst lezen in de context waarin hij staat. Ja toch, als je wil begrijpen de Bijbel, je leest een tekst in een context zoals schrijven. Lees je. Definitie context. De context is de totale omgeving waarin iets zijn betekenis krijgt. Dus een totale omgeving bij ons aan zijn betekenis. Johannes 3 vers 16 zei de Christus John Pogwa 14 aan man. Dat was een context was aan dat hij. Ik go bakana vers 14 na in een woestijn bij Mozes naar de Israëlieten bij dat. Dat na context. Je know, kijk maar pure zomaar uit wat het context christenen. No, de Bijbel is over de Israëlieten. Dat na context van de Bijbel. Dat na context van tekst ja. Tu Joden etaki, tu Jew etaki. Lees go door. Hierbij kan zowel letterlijk tekst worden bedoeld als een situatie of betrokken personen. De context is de achtergrond of de definitie van elke uitdrukking van of idee of gebeurtenis. Of gebeurtenis, een referentie. Lees op is dat baka? Referentie, begin naar referentie. Referentie. Dat referentie naar een verwijzing. Van elke uitdrukking of idee of gebeurtenis in welke het was uitgedrukt. Gebeurtenis, dat want ik heb sakba. Dus nu je takabouting, dat want ik a context. A tori sa we ginu, unon pura uit a context hoe sabeb sa fosi. Christus bokongi de Israëlieten. Dan ook a pura uit a context. Daarom de man nou niet go Oude Testament. Omdat if je verstaat zijn context, je hebt dat keer Oude Testament te go about de chief Israël. Dat je ook in het Oude Testament dat je cara referentie kon je pot de tekst van het Nieuwe Testament in context. Dat je begrijpt dat de Bijbel naar de Israëlieten. Maar de man want dat je begrijpt daarom in verstaat Johannes 3 vers 16. Lees door ons net. In relatie tot welke het een bepaalde betekenis verkrijgt in de taalkunde de deling van een zin, paragraaf, hoofdstuk, etc. Volgend op de voorafgaande aan een bepaalde woord of passage die het zijn betekenis geeft. Zijn exacte betekenis geeft. Ja toch? Dus een tekst nou ook kan lezen in het Oude Testament of een deel van de tekst Fuka saba, juiste betekenis vindt. Daarom wil lezen de Bijbel, jawan pisi, dat pisi. Hoe wordt dat hier context van de Bijbel? Hier context van tekst dat hij. Je kan begrijpen. Dat na context. En zij sorry ja. Van je praat context, lees je. Culturele achtergrond. Culturele achtergrond. Want in sabah cultuur voor deze maar zij tak dat lees je. Historische achtergrond. Historisch achtergrond. Vers 14 nou, historisch tori de maigi. Dat in een woestijn, die dus maar voor bij dat dat Mozes bij oppas neki. Je begrijpt? Dat na context dat hij tak nu Israëlieten tak nu. Dus Johannes 3 vers 16, oh sorry, tak na about de Israëlieten mij taki. Lees je. Geografische achtergrond. Na principaude.
de achtergrond dat hij. Lees je. Hele Bijbel. Hier Bijbel nou. Welk testament? Zo testament, oude of nieuwe? Gobaka of kono? Lees je. Boeken auteur. Boeken auteur. Suma Paulus takabote. Oh no, Lucas. Oh no, Jeremia betakenja. Oh Job betakenja toe. Oh Moses beschreef Abraham ook toe. Lees je. Bijbelboek. Bijbelboek. Hier Bijbel eigenlijk. Paragraaf. Paragraaf. Tekst. Nanga tekst. Dus, dat na context. Dan nodig we lezen de Bijbel in context. Je begrijpt Johannes 3 vers 16. Hoe goed? Go naar Johannes 3 vers 14 nu. Hier is Johannes 3 vers 16 en Johannes 14 nu. Abuku voor Johannes 3 vers 16. Because gado belobi ala suma sote. Dat hij abegi hem wan enkri geboren man piki abra fu ibri suma disi bribi na hem no musugolasi. Masa abida libi fu tego. Ja toch? Dat suma abra suma amai tak dapon in het Nederlands wereld moet schrijven dape Engels na world. We naar vers 14 nu, dat we in context. Abuku voor Johannes 3 vers 14. So leki Moses be opo da sneki na in da woestijn. So schreef hij de musu opo suma piking. Suma piking na Christus. Lek voor des Israëliet, we lees dadelijk suma na desma. Dan Moses sabe die in de woestijn, pas sneki be opo. So de sem sma dat hij moest opo Christus ook toe. Lees je? Fu ibri suma disi bribi na hem no musu golasi. Oké, we lukken suma na desma dat sabe dan Moses in de woestijn. Nummer 21 vers 5, dan vers 10. We lukken snel suma na desma dat. Abuku voor nummer 21 vers 5. En dat people be taki against Masra en against Moses taki. Dus maar bij knoru, de bij krutu. Fu saede be chari wi komen po fu Egypti fu dede na in de woestijn. Because brede no de. Chago. Watra no de. En we sili no lobby da so tu nyanya disi kweti. Chago. En masa be seni fire sneki. Kom na mindri fu da people. En de be beti dem suma. En furu suma fu Israël ben dede. Furu suma suma? En furu suma fu Israël ben dede. Furu suma fu Israël ben dede in een woestijn. Dit is een historisch context. Een historisch context ugo. Lees go door. Fu dat ede, dat people be kom na fesi fu Moses. En de be taki gi hem taki. We be do sondu. Because we be taki against Masra and against you. Begi na Masra fu assassini dem sneki go weli bi we. And Moses be begi gi da people. And Masra be taki gi Moses taki. Make you one fire sneki. And poti hem tapu one tiki. And asa pasa so that the ini wa suma disi one sneki ben beti. Te a luku tapu da sneki. Dan a satana libi. You see? A sneki dati te luku de ambulance no. Anga de medische sani. Want tiki eden en wan sneki tape na jade ma fenen. La tibe luku a sneki sa Moses be meki, de be kon betere. Dat wisa sneki be beti no be dede. Dus dat je ziet op de ambulance, medische wereld, in een medische wereld. Oké, lees go door. Vers 9. En Moses be meki wan sneki fu kopro. En abe poti hem tapu wan tiki. En abe pasa sodati, e fu wan sneki be beti ini wan suma, te abe luku tapu da kopro sneki. Ini wan suma, suma na ini wan suma, lees go door. Abe tana libi. En dem Israëliet suma. En suma? En dem Israëliet suma. Dus tabe tak ini wan suma sabe luku na sneki bo tana libi. Na de Israëliet suma. Dat is een historisch context. Johannes 3 vers 14 etak abra de Israëliet in een woestijn. En if de Israëliet nou in Johannes 3 vers 16, go baka. If de Israëliet nou in Johannes 3 vers 16, lees vanaf 15 nu. Abuku voor Johannes 3 vers 15. Fu ibri suma disi bribi na hem no musu golasi. Ma amusu abida libi fu tego. Vers 16. Because gado belobi ala suma sote. Dati abegi hem wa enkri geboren man piki abra. Fu ibri suma disi bribi na hem no musu golasi. Je ziet? Dus ibri smadati. Na desma sabe di vers 14. Nanga Moses in a woestijn. De baka chief desa de nu. Inatesa Christus nanga Nicodemus e gatori. De Israëliet na about desma dat de maitaki. Want dat was hoor go doro. Sana context uno. Waite. Go na Handelingen 2, vers 21 en 22. Want ibrisma toch? A woord dat e catchy. A woord dat e hoordesma bezig. Alasma. Ibrisma. Lees je. Abuku futori of Handelingen 2, vers 21. En asa pasa so. Dat die ibrisuma disi kari na tapu da nem fu masra. Semsani ibrisuma di kari na nem fu masra. Sakisi for lusu. Sakis for lusu. Lees go door posi suma na de ibrisma dati. Ma suma fu Israël. Suma? Ma suma fu Israël. Ma suma fu Israël. Dus tama taki alasma sai deja.
alasma sa ibribi. Na Israel may bodul. If ala no uda bay wobe uda borko pondo. Udi wan dor pe taki. Da basha bigeta of kapte bigeta ki. Ya allowance alasma sa gua busi baka 6 euro. Anga suma may taki ano, asma sa ita Holland tok. Na asma sa dina dor puda pangada tay pa may taki. Na de sans pada ta may taki. E bakare no fa efet gi traktat tori. Na nga de rechter. Suma efet gi desandati. Na des ma sabe teken traktat de baka tim de no e suku de de rechter na nga desandati. Ano alasma ko suku de rechter. Ano alasma ita kabouta traktat dati. Onda na de bigisma fu yube teken na traktat, yulek baka tino e teken e takabouting efet gen. Wontra masa no bede en bigisma no bede na sana no mako eise op. Dat nasa van Bijbel, een historisch aspect, geografisch aspect, een context, dat im sabi. Dat na de Israëliet altijd in het Oude Testament gado volusu. Maar nu in het Nieuwe Testament, dat gado volusu alasma. Gado volus de vijand in Israël nu. Ane orko. Het werkt niet. Piri. Abuku Futori 2, vers 21. En as pasa so dat die ibri suma disi kari na tapu da nem fu masra sa kisi fo lusu. Uma suma fu Israel. Uma suma Israel. Da ku gona Johannes 3 vers 16 maka. Wat a ibrisma ikori to ka ibrisma. Dus Johannes 3 vers 16 de ibrisma dat na de Israeliet. Lees ie. Abuku fu Johannes 3 vers 16. Probedu? Because gado belobi ala suma sote. Dat die abegi hem wang enkir geboren man piki abra. Fu ibri suma disi bribi na hem no musugo lasi. Masa abida libi fu tego. Yesi? Dus na de Israelita may taki ko bewijzen nu. Otak go to godoro Johannes 18 vers 20 nu. Abuki gado belop ibrisma. Zo God de wereld lief heeft gehad. Maar ko akisa Christus het tak no abra wereld sa de christenen denki amay takabo. Lees. Abuku fu Johannes 18 vers 20. Jezus be piki hem taki. Mi be taki wan publiki fasi na grond tapu. Ama be taki wan publiki fasi na grond tapu. So grond tapu. Hoe arkino, chago. Mi be leri ala tem na ini dem jukerki. In de jukerki. In de jukerki ano. An in een moskee of in een tempel of hindu tempel of no. Pede ju ede da pama be taki. En na grond tapu ma be taki top. En sa na grond tapu dati na de ju dati top. Lees go door. Jezus be piki hem taki. Mi be taki wan publiki fasi na grond tapu. Mi be leri ala tem na ini dem jukerki na da tempel. Pede jukerki pesumade? Pedem ju lobi fu kom makandra. Pede ju lobi fu kom makandra. Muslim no be kom makandra dape. Christen no be kom makandra dape. De Christen so sap no. Want de man no be ka de serf Christen. Christen be de wan 3 ginen. Ano pede hindu be kom makandra. Na pede ju be lop kom makandra. Dat na grond tapu sa may bodu dape. Go na vers hoofdstuk 17 vers 9. Hoofdstuk 17 vers 9. Abuku fu Johannes 17 vers 9. Mi be begi gi dem. Mi no be begi gi grond tapu. Bam. Ama be begi gi dem, maar no be begi gi grond tapu. Da sara confusion no. You fen tak amon ko folus her grond tapu, maar no Christus uit hem foi tak no be begi gi grond tapu. Je sha confusion, omdat ino saba context. Ino go lees juist de context. Lees go door. Lees hem maar. Mi be begi gi dem. Mi no be begi gi grond tapu. Maar gidem suma dis you begi mi. Suma de begi, suma Christus gado begi Christus. De Israelito, de ons say hora wet. De ons say vrede gado. Ano hier grond tapu. Je begrijpt? Nou also die want er voorbeeld voor grond tapu in de Bijbel sa amay takabot ook toe in Johannes 2 vers 15. Want zo God de wereld lief heeft gehad. Ja, oké, go look. Go checken even snel. A boek of 1 Johannes 2 vers 15. No lobby grond tapu. E voor dem sani diside na grond tapu. Samsa lees maka? No lobby grond tapu. Wacht, maar hoe zal het? Johannes 3 vers 16. Dan zal ik van gadol op weer grond tapu. Maar nu amay tak no lop grond tapu. Sana een confusion dat pefa. Na vaya tak en tige spraak tok. Ane horko. Dat iemand dat Christus spreekt en schrift tegen. Christus spreekt en schrift tegen. Nou dat de christen want taki. Nou dat we bedoel. Christus nooit kan spreken en schrift tegen. Lees hem. No lobby grond tapu. E voor dem sani diside na grond tapu. No lop grond tapu aan de sandi de grond. Sama bedoel. A wickedness sa de grond tapu. A lostofa Isaiah si in grond tapu. De music sa de mai play in grond tapu. A takrudu sa we do in grond tapu. De gudu sa wap losto tap de in grond tapu.
Je begrijpt? Jullie op chief Israël separate je van grondtapu. Dat is mijn bedoel. Jacobus, sorry. Jacobus 4 vers 4. Abukufu Jacobus 4 vers 4. Un huru man nanga huru uma. Uno sabi dati da suma disi hori nanga grondtapu de stray against gado. Yeshi? Asma sai hori nanga grondtapu je fet against gado toch je stray tegen gado. Dafa Christus kan kongi hier grondtapu. Maar mij tegen je taki asma sai hori nanga grondtapu je stray tegen gado. Lees go door. Voor dat ede. Dat suma disi wani de wa mati fu grondtapu, de wa feanti fu gado. Dus if you de wa mati fu grondtapu, je na feanti gado. Dafa Johannes 3 vers 16 betekent grondtapu. Heer grondtapu. En het klopt. Christus ne spreken schrift tegen. Als dan zei je dat je niet klopt. We lezen de Bijbel die je nu in context met je begrijpen. We naar Hebreeën 1 vers 1 en 2. Abuku voor Hebreeën. Hoofdstuk 1 vers 1. Gado. De na ini differenti tem, na differenti fasi, na dem de na we baka, betaki gi dem tata doro dem profeti. No, na ini dem lasti day disi, abe taki gi doro hem man piki. Disi abe seti leki wan erfgenaam fu alasani. En doro hem abe meki grondtaputu. Oh, dat pena, sai taki, abe meki? En doro hem abe meki grondtaputu. Oh no, dat pe ane tak elk vastschrijven in Engels, a King James. Okay, the book of Hebrews, chapter 1, verse 1. God, who at sundry times and in diverse manners spaketh in times past unto the Father by the prophets, hath in these last days spoken unto us by his Son, whom he hath appointed heir of all things, by whom also he made the worlds. Wereld nanga S, meervoud, om mijn grondtapu, na meervoud. Je begrijpt? Meervoud als schriftje. Gona sanino, Wisdom of Solomon, dat ook door Engels, maar lees dat. Maar lees dat in Engels, Wisdom of Solomon, chapter 80, verse 24. The book of Wisdom of Solomon, chapter 80, verse 24. For in the long garment was the whole world. Dus in een lange jakti voor Aaron, na hier grondtapu be represent, tapa lange korosisa Aaron beweren. And in the 4 rows of the stones was the glory of the Father graven. And thy majesty upon the diamond on his head. Dus akkoord sa Aaron beweren, tegen lees in Exodus, dat is hoor tak na 12 stone. Dus the whole world dape ay bedoel Israel. Hier Israel ang may bedoel. Dat bede a representation fu alanga yap ano yapo akkoord si fu Aaron garment de may karing Engels. Dat bede a representation fu whole world. Hier grond po na Israel. Volgens a Bijbel, te lees a Bijbel. Gono na Jesaja 45 vers 17. Abuku voor Jesaja 45 vers 17. Maar Israël sa kisi voor lusu na ini masra. Nangoma voor lusu voor tego. Uno sa kisi Shem e voor broko saka voor tego. No, ina sana tongo de maswak. Ya ogi na Engels. Ayo go na Jesaja 45 vers 17. Woli say ya Engels want ina sana tongo de ma verwatering. The book of Isaiah chapter 45 verse 17. But Israel shall be safe in the Lord with an everlasting salvation. Ye shall not be ashamed nor confounded. World without end. Grondtapu zonder einde. Dat na Israël. Israël na grondtapu zonder einde. De Israëliet zou horen wet fugado. Dat aan mij betekent. Je begrijpt? Daarom in Asana tongo de man verdraaien givino verstaan. A grondtapu zonder einde na Israël. Ook toen je leest 2 Esdras, ook toen je de apocrypha, de 40 boeken zijn man puro. Dat is hoor taki. A einde van grondtapu ja na wetman Esau. En na begin voor dat na Israël, na Jacob. Dus lees de Bijbel in een context. Hoe je het een tekst? Johannes 3 vers 16 maka. Abuku voor Johannes 3 vers 16. Because gado belobi ala suma sote. Dat hij abegi hem wa enkri geboren man piki abra. Fu ibiri suma disibiri bina hem no musugolasi. Masa abida libi fu tego. Dus terwijl je leest de tekst ja. Go in een context vind. Alla de tekst zou gi, schrift ding. Je go check hem baka. Je begrijpt een tekst ja. Daarom moet ik je definitie voor context. Ook je aan toe baksystems. Spreuken 1 vers 5 en tot 7. Abuku voor Spreuken 1 vers 5. Wasabi masayere. Wasabi masayere. Lees je? En asa kisi moro leri. En dan ook is moro leri. Lees je? En dan man die frustan sa kisi konirai. Maar sa forsta ook is konirai. Lees je? Fu frustan wa odo. Fu frustan wa odo? Nanga sang awanitaki. Nanga sai betekent. Den woord voor dem konisuma.
nanga dem raitori. De woord hoeveel de koni suma, nanga dem raitori. Dat na de profeet bepot kontori guja. Lees nanga ze even, no? Da vrede fu masra, de da bigi fu koni. A vrede fu masra, de da bigi fu koni. If je vrede masra, je doet sa masra taki, je de kumaderi, da je verstaan sa pot in een boek, da je verstaan context in a Bijbel. Lees Da vrede fu masra, de da bigi fu koni. Maar dat dom suma, veracht die sabi, nanga leri. Je veracht die sabi, want je nou dom suma. Daarom je taki, ja Johannes 3 vers 16, na hier grond tapu. Give Matthäus 13, vers 10 tanga 16. A boek van Matthäus 13, vers 10. En dem disciple bekom en dem betaki ki hem taki. Fu sa ede yu taki nanga dem na gersitori. Samsa? Fu sa ede yu taki nanga dem na gersitori. Dus de disciples hebben actie Christus tak. Zij die takanga des man nanga gersitori. Want soms de disciples hebben donde man ne verstaan niks sa Christus taki. Maar die de was maar zijn ja agusara sara krabu ne hoor sabat. Ik wil leggen uit Johannes 3 vers 16 want taki. Ane klopt. Ane Europo. A story like in a Bible, kibritori like in a Bible. Ina stafas van jou verstaming, na vrede gado, ore kumaderi. Lees godoro. Abe piki dem taki, bikasi abe gi na unu, fu sabi dem kibritori, fu da konu kondre fu hemel. Dus de disciples abe wakana ngamang, abe gi de kibritori, wa konu kondre fu hemel. Lees ie? Ma anobe gi na dem. Anobe gi na dem. A massa, nooit no bes ab de kibritori. A massa na ho, debe wakai ko wondru wuro ko anga de soort sanati. Maar de apostel, we wakana ngamang, ama begi de kibritori, wa konu kondre fu hemel. Lees ie? Bikasi da suma disi abi, hem sa kisi. En asa abi moro furu. Maar da suma disi no abi, dem sa puru da sani disi a abi kaba, komopo fu hem anu. Fu dat ede, mi taki nanga dem na gersitori. Fu dat ede, me takanga de na a gersitori. Christus se takanga in a gersitori. Maar yusane hora wet no verstaming. Yusane lees Oude Testament no verstaming. Je no versta context. Daarom lees je sa context wat betekent. Je hebt historisch context, cultureel context. Alla de soort dat je pas het toe kan verstaan maar a Bijbel. Lees goed door. Because al wasi dem ai oppo, dem no si. Wie is de ai oppo? Purus man no de ai oppo, maar de neshi. De no ma verstaan sa schrijven na Bijbel. Daarom Johannes 3 vers 16 de potwan li dat na hier grond tapu. Lees. En al wasi dem arki, dem no sa yere. Wie is de arki de no yere? Nu komen lang we preki ta pastrate. O mesma yo kapsta de no ma bribi de ne verstaan. De takwa secte omdat ano gideng. A Juruf de door of de wiki, maar trouwens no wiki schrijf. Omdat de no yere. Lees. En al wasi dem arki, dem no sa yere. En dem no frustang. Tanga dat Yes. Yes. En de no verstaan. Je ziet? Dus a Bijbel heb je go in een context vind. Vrede gado, hoor commanderi, dat je verstaan context. Vers 14. En dat profetitori voor Jesaja komt true na dem disitaki. Nanga arki musayere. Nanga arki usayere. Maar uno frustang. Maar uno verstaan. Lek van we luka kles ja ook toe. Furufu, o de oneens dat Johannes 3 vers 16 nee bedoel Israël. O de oneens omdat we jere, maar uno verstaan. Omdat we vrede gado. Uno hoor de commanderi gado. Lees het. En nanga luku musa si. Maar no sa si kring. Uno si kring. Furuf de no si kring. Omdat de no een arki de profeet sagado sen kongi da woord toe. Lees het. Because the people disi hati kom tranga. En dem be tapu dem yesi. En dem be tapu dem ai tu. So dat dem no sa si nanga dem ai. De no machine nanga de ai, de breni. Lees het. E fuyere nanga dem yesi. En frustang nanga dem hati. De no ma verstaan nanga de ati. Na emotie de wan verstaan o. Ja da fagado no ka lob de trafolo. Fagado no ka follow su de trafolo. Nanga emotie. De no ma brief tak dan de na Israël en de wan gado fortisa. De ne verstaan nanga de ne verstaan nanga de ati. Je begrijpt? Nanga dat niet? Vers 16. Lees. En frustang nanga dem hati. En draai dem libi. En mi be sa meki dem. En sa pisa lok to baka. En draai de libi. En dem be tapu dem ai tu, zodat hij dem no sa si nanga dem ai. E fuyere nanga dem yesi. En frustang nanga dem hati. En draai dem libi. En draai dem libi. In verstaan voor si saga de one voor you dan pas je maar draai you libi. Maar if you gewoon je longo keer pastor unlock me potentie give me. Pastor unlock me blessings give me. Pastor give the zegening of me. You know verstaan niks sa Bijbel takkie nee. Niks you know begrijp nee. You know draai you libi.
Dan hoe je gewoon precies elkaar kerkie. Maar ineo draai jullie bij op om naar de wet fugado. Lees het. Mi besa meki dem kom bumbaka. En amabo me kom bumbaka. Christus bo me kom bumbaka. If je waka volgens sa ataki. Hoe verstaan de tekst weer in context. Je begrijpt? Wie verstaan sa Christus one for you. Vers 16. Maar u ai de blessie. Because dem see. En u yesi. Unu say verstaan sa na Johannes 3 vers 16. So context ade tak na Israël. U ai de blessie want we see. Because dem see. En u yesi tu. Because dem yere. U yesi tu want we yere. Alas ma yere. Maar de ma verstaan true gospel. Dat is mijn bedoel. Daarom Christus is tak aan story. Paulus schreef daar wat tak aan een story. En dat is Christus dan wanneer. Christus dan wanneer. Fi skop je voeten naar de ager story. Fi nog verstaan next. Dus Johannes 3 vers 16. Je bedoel Israël. Dan dat wordt tak shalom. We zijn Christ bless. Shalom. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models. Nation is unity. Nation is you. And finally, my brethren, be strong in the Lord. His word, His word.